Yes, good morning, everyone. Good afternoon, good evening, depending of where you wan see this video. Una call me Mumu Alex. Alex, you be mumu person o. How can you dey accompany your younger brother to dey do nonsense? No know say na anyhow way your brother dey do. Lemon. Wetin you dey buy car for Joy for? Why are you buying car for her? Do you think she deserve the car? Why you go go market? Go, I think, that Lexus 350, as that car be, I think by now, I think 8 million to 10 million naira. Let's say 12 million because of the dollar rate. Let's say 12 million naira. How you go go market, go count 12 million naira to buy car for Joy? Why? Why you go buy car for am? Wetin she do when you wan buy car for am? Because say you fit pay bride price. She said she want to leave. Let her leave. Let her go. Because now, all these things wey you dey do, Alex dey happy for you. Because if you see somebody wey dey against your heart, you go throway that person. If you see person wey dey happy for you, for your heart, na that person you draw near body. Now you don throway wise one. You don carry Alex. Alex wey be the mumu senior brother. You accompany your brother dey do those kind things. You no fit carry am sit down say make he use him money do better thing. As e dey rain now for media, you think say media money na forever? Everybody dey fade away for this media. The time you have to make money on media, use am do better thing. No be to dey use am buy car for person wey no even deserve the car. You first buy car for Mary, Mary sell your own car. You go buy car of about 12 million naira give Joy. Joy still get me, I still dey tell you say e no carry that gold digger of a wife wey you marry. You still dey form poverty stinking human being. You still dey form say you no carry car of 12 million naira. Na Lemon I blame. You go buy car. Why you buy car? The person say he wan pack. He no wan marry again. You went and buy a car and he reject the car. So he wan come tell you say make you bring the car come him family house before you go accept Joy. A common secretary, na him dey form. For your life, you don ever see 12 million naira before? Dem buy you car of 12 million, you dey form say make dem carry the car come your pa house. A secretary, just a secretary. Because say Lemon come mumu himself for you. As far as me dey concerned, you are just a secretary. Dem buy you car of 12 million naira. Normally, if dollar rate no dey, that car suppose to be that kind 9 to 10 million. But because of the dollar rates now, because dollar high, I think that car will be around that kind 11 to 12 million. You dey form. For your life, since you was born, since your papa dey born you come this life, since wey dem born your papa, since wey dem born your mama, have you people bought something of 12 million naira before? Man dey buy you the car of 12 million, you dey tell am say make he carry the car come your papa house. You wey suffer one kpai. Alex, this nonsense wey you dey do, Alex, you dey accompany your brother go dey buy car. Wetin you wan buy car for am for? You no dey understand English language. She say she's no longer want to marry. She wan go. Allow her go. Na Mary God dey work for Mary now. Na Mary prayer dey work for am. You see the all of una take scatter. All of una. Quarrel don enter una body. You see all of una. Quarrel, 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 quarrel. You see, Alex, you see the way Mary take dey, you see the way Joy take dey talk to you. You no fear no way you talk. If na Mary now, na you do you that thing now, you come out for social media with that your mumu, that your yeye mouth, you come take dey insult her. You better stop that nonsense. You see this girl now, Joy now, dey talk to you anyhow now, you no fit talk. Na una even say bad as bad say Joy, Mary even say Mary no reject his, he reject your car, insult you the day wey you buy car for. Joy dey reject 12 million naira motor. E get with nothing. Na only luggages wey you dey draw. If dem even check your account, say you no even get money reach 1 million, you dey reject car of 12 million naira. Do you know what is 12 million? Have you ever worked 12 million naira before? Nonsense. And you, Lemon, take time, return that car to the where you for buy am. Carry that girl, go meet, give him mama. Make you focus on your marriage. I dey only dey tell you this thing. Focus on your marriage. Leave Mary alone, leave Joy alone, let it go if she want to go. Because that girl na very yeye person. For you rejecting a car of 12 million, you are a very yeye person. How you go reject car of 12 million for this hard time? Can you make 12 million naira? Can you? Alex dey happy for you. The mumu Alex. My people, una share this video, this lemon, you don dey misbehave. You need to be flogged. I'll come beat you. People, una share this video. Please don't forget, subscribe to this YouTube channel wey you dey see here. So subscribe. Subscribe. Don't play, lemon. Don't play. If you play, you will learn in hard way. Share this video, subscribe, follow this page, share this video, let it go viral. Thank you. See you later in the evening.